Minun nimi on entiselt Allar Veelma. Jatkamme vektorite tundmaõppimist. Ja vaatame siis, kuidas liidetakse ja lahutatakse vektoreid. Kui meil on antud kaks vektorit, olgu siis meil vektor A koordinaatidega x1 ja y1 ning vektor B koordinaatidega x2 ja y2, siis summa ja vahe defineeritakse järgmiselt. Summa vektori saame niivisi, et liidame nende vektorit esimesed ja teised koordinaadid ja ongi meil summa vektor olemas. Vahe vektori leidmiseks loomulikult teeme siis nii, et x1 lahutame x2, y1 lahutame y2 ja on ka vahe vektor olemas. Ja vaatamegi nüüd siis ühte arvulist näidet. Olgu siis vektor A koordinaatidega 3 ja miinus 4, vektor B koordinaatidega miinus 2 ja 5. Ja kui me liidame need arvud, näete siis 3-le liidame 2 ja miinus 2, tulemuseks saame 1, miinus 4-le liidame 5 ja tulemuseks saame jällegi 1. Nii et summa vektori koordinaadid on 1 ja 1. Vahevektor. Selleks me peame nüüd kolmest lahutama siis miinus 2. Tulemuseks siis saame ilmselt 5. Ja kui me miinus 4-st lahutame 5, saame tulemuseks miinus 9. Nii et vaatame üle. Summavektori koordinaadid on siis 1 ja 1, nii nagu meil nüüd oli. Ja vahevektor, näete, 3-st lahutame siis miinus 2, 5. Miinus 4-st lahutame 5, saame 9. Aga loomulikult siis miinused. Nüüd üks ülesanne teile näete on antud vektorid A ja B ning on tarvis leida summavektori koordinaadid ja vahevektori koordinaadid. Ja pange nüüd video seisma, tehke ära arvutused ja siis mõne aja pärast, kui olete valmis saanud, siis käivitage video ja kontrollime ära vastused. Ilmselt olete nüüd jõudnud edukalt arvutamistega lõpuni ning hakkame vaatama. Kõigepealt siis summa vektor näete, 3-le liidame miinus 2, 1, 6-le 4, 10. Miinus 1-le liidame 5, 4, 7-le liidame miinus 3, ka 4. 0-le liidame miinus 3, miinus 3, miinus 4-le liidame 1, ka miinus 3. 2-le liidame miinus 2, 0, 0-le liidame 0, saame täitsa hakkama, tulemuseks 0. 9-le liidame 0, 9 ja 0-le liidame 9, huvitav kombel jällegi 9. Nii et summavektori koordinaadid oleme leidnud ja üle kontrollinud. Nüüd vahevektor. 3-st lahutame miinus 2, 5, 6-st lahutame 4, 2. Miinus 1-st lahutame 5, saame miinus 6, 7-st lahutame miinus 3, 10. 0-st lahutame miinus 3, tuleb tulemuseks plus 3. Miinus 4-st lahutame 1, miinus 5. 2-st lahutame miinus 2, 4. 0-st lahutame 0, ikka 0. 9-st lahutame 0, saame 9. Ja 0-st lahutame 9, on siis miinus 9. Loodetavasti olid teil kõik arvutused õiged, nii et me võime siis rahulikult jätkata. Kui nüüd tahame vektoreid geomeetriliselt liita, siis sel juhul oletame, et meil on vektorid näete AB, BC, CD ja DE. Loomulikult nad ei pea tasandil paiknema nii ilusasti, nagu nad praegu hetkel on, aga selleks, et neid vektoreid geomeetriliselt liita, tuleb nad paigutada niiviisi, et ühe vektori otsa, näete, see on siis otspunkt siin, läheb teise vektori alguspunkt. Nii et selle vektori AB lõpppunkt, näete, otspunkt siin, siia läheb siis teise vektori algus ja niiviisi me liigume. Ning see teise vektori näete, lõpppunkti tuleb siis kolmanda vektori alguspunkt ja näete, selle vektori lõpppunkti tuleb siis viimase vektori alguspunkt. Ja kui me nüüd vaatame, et mis siis summavektoriks tuleb, siis kõigepealt teeme ühe väikese arvutuse.
Näette, 3 ja 7 on 10. 10:stä 3 ära 7 ja 7:stä 6 ära 1. Jätämme meelde. Y-koordinaatit. 6 lahutamme 2, 4. 4:stä lahutamme 5, miinus 1. Liidamme 2 on 1. Molemmat koordinaatit on ühed ja vaadake näette. Kui me nüüd vaatame, mis see 1 ja 1 vektor meil siis on, näette, me peame punktist A liikuma punkti E. Sest näette, 1 tähendab liikumist siia ja veel 1 ja üles. Järelikult summa vektoriks me saame sellise vektori, mis hakkab pihta siis esimese vektori alguspunktist ja läheb välja siis viimase vektori lõpppunkti. Nüüd kui te küsite, et kui me liidaksime need vektorid teises järjekorras, et kas siis midagi muutu? Ütlen kohe ära, et ei muutu, aga kui te seda nüüd ei usu, siis küsige kindlasti õpetaja käest üle või võtke programm GeoGebra ja proovige ning vaadake, mis siis juhtub. Nii et näete selle pildi peal on nüüd siis meil täpselt see lugu, millest me rääkisime, et summa vektor on siis vektor, mille koordinaadid on siis 1 ja 1. Nii et kui me näete siin füüsika tunniste, ütlete seal katseid, nihe näete vektori AB sihis, siis suunas küll ja edasi vektori BC suunas, vektori CD suunas ja DE suunas, siis see lõpuks pole nagu midagi eriti saanud, sellepärast, et näete, summa vektoriks on siis selline pisike vektor, mille koordinaadid on siis 1 ja 1. Nüüd, kui me vektorit korrutame arvuga, siis see tähendab seda, näete, et meil on vektor AB ja kui ma korrutan selle vektori koordinaadid arvuga miinus 1, siis loomulikult ma teen niiviisi, et korrutan mõlemad arvud miinus 1 ja saan vektori, mille koordinaadid on miinus 3 ja miinus 1. Näete, see on see vektor. Kui te hästi olega neid kahte vektorit vaatate, siis te märkate, et ilmselt on need vektorid mõlemad ühe pikkused. Näete, 3 ruut ja 1 ruut on 10, nii et pikkus on ruut juur 10, 1 ruut ja 3 ruut. Ja jällegi 10, nii et mõlema vektori pikkus on ruut juur 10, kuid mis on meil oluliselt erinev, on see, et need lähevad vastupidises suunas. Nii et näete, vektor AB läheb meil siin ülespoole ja vektor EF tuleb meil allapoole. See üles ja allapoole on küll selline nii lõdva keelega öeldud, aga te saate ilmselt jutust aru. Nüüd kui ma vektori AB koordinaate korrutaks arvuga 2, mis siis juhtub? Saame koordinaadid 6 ja 2. Ja näete, meie pildi peal on vektor koordinaatega 6 ja 2 täiesti olemas. Kuna me korrutasime positiivse arvuga, siis suund jääb samaks, aga vektor läks 2 korda pikemaks. Nii et te võite nüüd jällegi arvutuse läbi teha, vaatate, palju siit tuleb, näete, siit on 6, 6 ruut ja 2 ruut, järelikult kokku tuleb meil juba siis siin ruut juur 40. Ja siin oli meil ruut juur siis ainult 10, jah, nii et, aga mitte ei lähe 4 korda pikemaks, vaid 2 korda ikkaks ole. Nüüd, kui me vektori AB koordinaate korrutame arvuga miinus 3, siis saame koordinaatideks miinus 9 ja miinus 3. Nüüd näete, vektor AB on selle vektoriga GH võrreldes siis 3 korda lühem, aga mis on muutunud? Muutunud on ka siis suunad, näete, kuna me korrutame negatiivse arvuga, siis loomulikult vektor muudab suunda, nii et need on siis vastupidise, näete, suunaga vektorid. Ja need vektorid, mis siin on, vektor AB ja vektor CD, on siis samasuunalised. Vektori korrutamisel arvuga näete, kui vektor on antud ja arv on olemas, siis me teemegi nii, et mõlemad koordinaadid korrutame siis selle arvuga K. Loomulikult me eeldame siin, et K ei ole 0, sellepärast ja vaadake nulliga korrutamise me saame ühe väga rumala vektori, nimelt vektor, mille koordinaadid on 0 ja 0 ja see on kaunikesti mõtetu vektor. Nii et, aga tegelikult ka nulliga muidugi võib korrutada, aga eriti mõistlik see praegusel juhul ei ole. Ja nüüd siis üks väike ülesanne teile kohe. Näete, tabelis on siis vektor A ja on tarvis leida siis 0,5 a-d, 3 a-d ja miinus 4 a-d.
Et teeme siis niimoodi, et korrutame siis vektori A koordinaadid arvudega 0,5, 3 ja miinus 4. Palun tehke need arvutused nüüd kohe ära ja siis veidi aja pärast kontrollime, vaatame, kuidas meil õnnestus. Nii et videole jällegi stopp ja kibekähku siis arvutama. Ilmselt olete oma arvutused lõpetanud ja me saame kontrollida. Nii et vaatame üle. Vastused siis, et esimeses tulbas 1 ja miinus 2, 1,5 ja 0,5, miinus 2,5 ja 1, 0,5 miinus 3,5. Loomulikult siin läheb arvutamine, näete nüüd lõpus keerulisemaks, sellepärast, et me peame korrutama 0,5 ehk 1 kahendikuga. Ja kui ma 2 kolmandiku 1 kahendikuga korrutan, siis kahed taanduvad ja tulemuseks on 1 kolmandik. Ja miinus 5 korrutan 1 kahendikuga ehk jagan 2, siis on miinus 2,5. Kontrollime ära nüüd teise tulba. Vastused on siis 6 ja miinus 12, 9 ja 3, miinus 15 ja 6, 3 ja miinus 21 ning 2 ja miinus 15. Ja kolmas tulp, miinus 8 ja 16, miinus 12 ja miinus 4, 20 ja miinus 8. No siin on nüüd lohakas õpilane jätnud sulu kirjutamata, nii et häbi selle eest. Aga jätkame sellegi poolest. Miinus 4 ja 28 ning miinus 8 kolmandikku ja 20. Nüüd kui mõni teie vastustest erines sellest, mis siis siin näha oli, siis vaadake üle, kas õigus on teil või õigus on siis sellel inimesel, kes need arvud siia kirja pani. Nii et rohkem võimalus eriti ei ole ja kui ei saa ikka selgus, siis tasub kindlasti õpetaja käest küsida. Ning lõpetuseks vaatame siis ülesandeid, kus on meil tarvis teha mitu tehet. Näete, meil on siis kahest A-st vaja 3 B-d lahutada ning 2 kolmandikud C-d juurde liita, kui vektorid A, B ja C on antud. Siin võib teha nüüd mitmel viisil. Tavaliselt kiputakse kirjutama nüüd niiviisi, pannakse ja võrdusmärk ja tehakse üks hirmpikki oru, millest pärast ise ka enam aru ei saa ja naabri kass ehmatab ka ära ja hakkab hirmsasti näuguma. Nii et ma ei soovita nii teha. Ei maksa loomi ehmatada ja tehke oma elu võimalikult lihtsaks. Ja kirjutage need vahetulemused niiviisi välja. Näete, kõigepealt, kui meil on vaja leida 2 A-d, siis panemegi 2 A-d kirja. Ja 2 A-d on loomulikult siis näete 6 ja miinus 4. Miinus 3 B-d just nimelt niimoodi kirjutamegi. Korrutame mõlemad koordinaadid miinus 3-ga, saame 12 ja miinus 15. Ning C koordinaadi korrutame 2 kolmandikuga, saame koordinaateks 0 ja 4 kolmandikku. Ning nüüd näete, selle vektori saamiseks me liidame kokku esimesed koordinaadid. 6, 12 ja 0 on 18, miinus 4 ja miinus 15 annavad kokku miinus 19 ja 4 kolmandikku juurde liita, tuleb kokku siis miinus 17, 2 kolmandikku. Nii et ma loodan väga, et selline kirjapanemine, selline kirjapanemise viis on teie jaoks väga sobiv ja sellisel juhul ka tuleb igasuguseid totakaid arvutusvigu võimalikult vähe, õigemini ütleme nii, et neid ei tohi enam 10. Klassis ja eriti veel abituuriumis loomulikult üldse olla. Ja nüüd siis üks ülesanne teile endal arvutamiseks näete, on antud jällegi samasugune tehe. Kahest uust on vaja 3 V-d lahutada ja 1,5 M juurde liita. U on antud, V on antud, M on antud. Nii et nüüd on jällegi siis nobelate näppude voor. Palun leidke selle vektori koordinaadid, pange video seisma, tehke ära arvutused ja kui olete valmis saanud, siis pange video taas tööle ning kontrollime tulemuse. Kui te nüüd U korrutasite 2-ga, V korrutasite miinus 3-ga
ja Emmi 1,5, näette ne vastaavat koordinaatit, siis piditte sama 6 ja 8, 6 ja miinus 9, 0 ja 9. Liidame kokku, 6 ja 6, 12. Siin meil nyt kvaasti läks elu lihtsamalt, kuna saame 0 siit ja 8, nii et järelikult siis 12 ja 8. Ja olemegi siis vastuse kätte saanud ilma suurema vaevata, nii et vaja on lihtsalt natukene siis oskust arvutamisel ja rohkem ei midagi. Ja sellega on meie tänane videotund, ehk siis selle vektorite teema teine osaga lõppenud. Seniks teile head tervist ja ikka siis kohtumiseni!